Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровн 17 шо долу кӀант Путин Владимирца цхьаьнакхетар, нохчийн политикан тутмакх Мусаева Заремина дуьхьало йина могашаллица доьзна хенал хьалха маьрша яла. Украинхойн Ӏедалша бакъ ца до Сумской кӀоштара эвла схьаяккхарх лаьцна Нохчийчоьнан куьйгалхочо дина дӀахьедар. Цунах, и доцчух лаьцна шуна хезар ду Маршо радион 77-чу подкастехь. Нохчийчуьра керлачу хаамех лаьцна шуна дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нохчийчоьнан урхалхочун кхин цхьа воӀ тӀеийцира Кремлехь Путин Владимира. ХӀинца аудиенци йира 17 шо долчу кӀантаца Кадыров Ӏелица. Иштта олу цунах Эли я Зелимха. Цуьнан воккхах волчу вешица Ахьмадца санна, цу цхьаьнакхетарх совгӀат хилира цо зуда ялочу деношкахь. Пачхьалкхан куьйгалхо а, кхиазхо а ву суьрташ тӀехь оццу Сенатан шахьарера кабинет чохь. Вовшашка куьйгаш ло цара, къежа, мар-мар а веттало. Кремлехь тӀеэцна шолгӀачу дийнахь КадыровгӀеран дай баьхначу Ахмат-Юьртахь Кадыров Ӏелин нускал далийна той хӀоттийра. Кавказ.Реалии редакцин хьосташа бахарехь, оцу эвлара Пачхьалкхан Думин депутатан Делимханов Адамин шича йоӀ ю ялийнарг. Ловзаргахь суьрташ, видео яхар дихкина хилла. Дуккха а хадархой хилла цунна тӀаьхьа терго латтош. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀентарех уггар хьалха 17 шо долчу Кадыров Ахьмадца стохка цхьаьнакхийтира Оьрсийчоьнан президент. Зуда ялочу цунна дина совгӀат дара и цхьаьнакхетар. И аудиенци бахьана долуш карьера йолаелира Кадыров Ахьмадан пачхьалкхан гӀуллакх дарехь. Азербайджане вахара иза дипломатин Ӏалашонца. Цигахь Ӏедалхошца, бизнесхошца, муфтийца цхьаьнакхийтира иза. Ткъа цул тӀаьхьа масех бутт баьлча кхиазхо Оьрсийчоьнан делегацин декъехь Дубайхь хӀоттийначу климатан саммите вахара. Цул тӀаьхьа кегийрхойн гӀуллакхийн министран дарж делира цуьнга. Ткъа цуьнан тӀаьххьара дарж ду спортан министр. Оцу кепара шен кӀентий нахала хьалхатеттаро догӀуш ду меттигера гӀиллакхаш, элира Маршо радиоца къамел динчара. Тхан подкастана леррина хӀокху хаамех лаьцна шена хетарг дийцира Бирмингемера университетера Къилбаседа Кавказехула эксперт волчу Квахадзе Александра. Данные визиты Кадыровн берийн агӀор хӀара Путин волчу лестар. Цхьана агӀор Путина гойту Кадыровна и мехкан урхаллехь висар, цуьнан доьзал кхерамзаллехь латтар шен карахь хилар. Ткъа Кадыровн агӀор Путин муьтӀахь хилар билгало ю хӀара. Преданности Путина, и поэтому вот такие эпизоды можно наблюдать. Нохчийчуьра Устрада-ГӀаларчу колонехь шена тоьхна 5 шо хан токхуш йолу политикан тутмакх Мусаева Зарема могашаллин хьолаца доьзна хенал хьалха маьрша яккха дуьхьал хилла Шела-ГӀалин кхел. ЦхьамогӀа дарба ца хуьлу лазарш ду цуьнан дегӀаца, инсулинах йоьзна диабет цхьаьна. Хьалхо диагноз тӀехь яздина дара, чолхе йирзина шолгӀачу кепехь диабет ю цуьнан аьлла, ткъа хӀинца кехаташ тӀехь билгалдаьккхина, и лазар аттачу кепехь токхуш ду, дина таӀзар набахтехь такхийта цо я новкъарло яц аьлла. Дагадоуьйту, Мусаева Зарема нохчийн ЯнгулбаевгӀеран вежарийн оппозиционерийн нана ю. 2022-чу шарахь кадыровхоша Лаха Новгородера цуьнан хӀусамехь лачкъийна и бертаза Нохчийчу дӀайигира. Цигахь бехкаш дехкира цунна полисхошна тӀелатар дарна, тӀаьхьо курхаллаш лелорна бехке а йира иза. ЯнгулбаевгӀеран доьзална кхерамаш тийсира Кадыровс. Мусаева лачкъийна шолгӀачу дийнахь дукха ца Ӏаш шен кхерамаш хазийра цо дӀаяздинчу видео тӀехь. Кхерамаш тӀетайра нохчийн лакхара ницкъахой, хьаькамаш. Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьира ЯнгулбаевгӀеран доьзална хӀоттийна митинг. Цигахь дагийра, когашца хьийшира, этӀира церан суьрташ. Бакъоларъярхой тешна бу нохчийн вежарийн оппозиционерийн нанна тӀаьхьабовлар политикан бух болуш ду аьлла. Ткъа адвокаташа дӀахьедора оцу гӀуллакхехь лелийначу харцонех лаьцна. Мусаеван хьокъехь бакъонаш йохийна хилар бакъдира Европера адамийн бакъонашкахула йолчу кхело. Украинера Сумской кӀоштара Рыжовка эвла схьаяьккхина аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан урхалхочо Кадыров Рамзана. Украинхойн Ӏедалхойн хаамашца, стигалкъекъа бутт бовлуш масех вахархо вара цу юьртахь виснарг. Ткъа Украинан тӀеман ницкъийн эскархой банне а бацара цигахь. Оцу юкъанна Кадыровс дӀахьедира, лерринчу Ӏалашонца даккхий тӀелатарш дина цигахь аьлла. Оцу постанца цхьаьна нохчийн куьйгалхочо хӀоттийна видео ю. Цу тӀехь тӀеман министраллин «Ахмат-Чечня» полка юкъара эскархоша герзаш детта гӀишлонна, хьуьнан асана. Билггал маца, стенгахь видео яьккхина ю хууш дац. Мел дера дуьхьало латтийна кадыровхоша Рыжовкехь хууш дац. Эвла схьаяккхарх бина хаамаш бакъ ца бира Киевехь. Кадыровн пропагандин операци ю и, бохура цара. Курскан кӀоштаца дозанехь ю Рыжевка Ӏуьйла. ТӀеман аналитикаша оцу дозанахь сира зона олу, кест-кеста цига кхочу Оьрсийчоьнан талламхойн дакъош. ХӀора кӀирнах аьлча санна дӀахьедо Нохчийчоьнан урхалхочо украинчу тӀаме республикера йолахойн керла тобанаш хьовсорах. Оццу юкъанна стен пайда оьцу Ахмат дакъойх хууш дац. Стохка вовшахтоьхна тӀеман министрийн «Ахмат-Россия», «Ахмат-Чечня» полкаш цхьана а баккхийчу тӀемашкахь дакъалоцуш гина яц, билгалдаьккхира вовшах воцучу тӀеман аналитико Михайлов Кирилла. Мангал баттахь нохчийн «Ахмат» спецназ Белгородан кӀошта дехьаяьккхира Харьковн агӀор болчу тӀемашкахь дакъалацийта, дӀахьедира декъан командиро Алаудинов Аптис. Пачхьалкхан агенталлин хаамашца, Ӏалашо яра дозанехь буферан зона кхоллар. Оццу юкъанна шо хьалха Белгородан кӀошта хьажийра нохчийн кхин цхьа дакъа, «Запад-Ахмат» батальон. Цо ларъян езаш яра регион диверсин рейдехь. Делахь кеп-кепарчу хьастийн хаамашца тылехь позицеш дӀалецира цара. Украинехьа тӀемаш бечу лаамхойн тобанийн, иштта Ичкерин дакъой чулелхар саца а ца делира цаьрга. Инарла-майор чин делла Нохчийчуьра Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхо лаьттинчу «Ахмат» спецназан командиран вешин Алаудинов Ӏабдуллин. Оцу омрана куьг яздина президенто Путин Владимира. Алаудинов Аптин жима волу ваша Хьалха-Мартан кӀоштахь куьйгаллехь Ӏийна дукха хан ялале, 2022-чу шарахь пурстоьпе федералан хьукмате дехьавелира иза. Цул хьалха Нохчийчохь куьйгалла дира цо цуьнан 6 шарахь. Ткъа даханчу шеран дечиган баттахь Перман махкахь коьрта кхеле пурстоьпе дарже хӀоттийра. Нохчийчохь Алаудинов Ӏабдулла воьзна вара Хьалха-Мартан кӀоштара ГӀойтӀахь бакъо йоцуш гӀишлош йохорца долчу гӀуллакхца. 2006-чу шарахь меттигерчу бахархошна администрацино латта делира хан лело. Амма цул тӀаьхьа 9 шо даьлча Алаудинов Ӏабдуллин омарца цу тӀехь йина гӀишлош дӀайохийра. Латта дӀаделира АлаудиновгӀеран йишин Асетан цӀарца йолчу «Мартан Парк» компанина. Оцу гӀуллакхана республикера талламан урхаллин куьйгалхочо Волков Виталис йист ца яккхар чиллан баттахь кхело бакъо йоцуш лаьрра. Нохчийчоьнан кхелан коьрта пурстоьпан даржехь волчу Алаудиновца цхьаьнатоьхнера Латаран федерацин, юристийн ассоциацин, тӀеман историн, юкъараллин, динан таронаш декхарш тӀехь долчу нахаца, уьш цаьргара схьадогӀуш болх бан. И дийцинера цо ша Перман кӀоштахь керлачу дарже хӀоттинчул тӀаьхьа. Украинерчу тӀаме хьийсо йолахой Ӏамочу Гуьмсерчу Оьрсийчоьнан спецназан университетан хӀинца официалехь Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран цӀе тиллина. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана цунах лаьцна хьалхо чиллан баттахь дӀакхайкхийнера, амма юкъаралло цӀе кехаташ тӀехь цхьаьна хийцина хӀинца. Юридикан нахана регистраци ечу юкъарчу базера документашца а догӀуш, структуре юьззина цӀе хӀинца корматаллин дешаран Оьрсийчоьнан президентан лахарчу буьйранчан Путин Владимиран цӀарах спецназан университет аьлла ю. Дагадоуьйту, Оьрсийчоьнан спецназан университетан Нохчийчоьнан дешараллин министраллин лицензи ю. Цхьана а ницкъаллин хьукматан куьйга кӀела яц иза. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах Маршо радионо арахоьцучу подкасте. Язло тхан ютубе, кхийолчу социал машанашка. Цо Ӏаламат чӀогӀа гӀо дийр ду тхуна подкаст яржош. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Марша Ӏойла.